Ngasisu mahusagumna mayamgidamakta nungairaba Phunga Wari ama uduna lakjari. Wari asibu ibirakpi Kajal Khundrakpam. Wari asigi mamingna Hotnaba Kanba Matei Manao. Thaina khungang amada yamna lairabi lukrabi mama macha ama lairami. Machanupi asigi maming Linthoi kaurami. Linthoi maram mokpa. Mamagi awaba kayada mateng yamna pangba nupi macha ama oirami. Mama macha yamna nungsi chanana laiminarami. Matamgi matung inna Linthoi su asum laisabi pharakli. Linthoi masak mataw yamna phajabi laisabi ama oiraklami. Khun laikai aduda mangondagi hena phajabi nupi amata lairamdi. Linthoi gi maram mokpa mamagi awaba kayada mateng pangba mataw asida laikai aduda lairiba mama mapasingna macha warakpa matamda Linthoi gi mataw tamjau haina macha singda Linthoi bu thagattuna hairami. Aduga thangnaba khul amadasu thebo kauba pakhang ama lairami. Mahaksu mama mapa kanamata laitre. Matomta yumdompok amada lairami. Thebo mama mapa amata laitrabasu mahak masagi thabak khudingmak masana tauzai. Yariba makai mi chenadanaba hotnai. Asum taubana laikai gi miyamnasu thebobu yamna nuksibirami. Nongma thebodo Linthoi hoigi laikaida migi u khara yanbiyu haibadagi u yanba laklami. Mana u yanga dauriba yum ase Linthoi hoigi yumga hek thangnana laiba yum amadani. Asumna thebodo yum madu yauraduna u ado kaduna u yanba hauraklami. Matamsida Linthoi do chak thongnaba haiduna sing adu khaiduna laibado urami. Asumna Linthoi na wana sing adu khaibadu ubada thebodo u yana mathamoida khalami. Asigi yumthang naribagi laisabi asidi karino. Moigi sibu sing khaibinaba kanamata laitraba jala. Mana matomta ngamboi ngamdaboi khairisibo. Asumna khanduna nungaitana matomta solami. Masigi nupi laisabi se masaksu phajai aduna ai masigi laisabi se hoidaba yadre. Asumna khanduna thebodo wakhal nungaina u ado yalami. Ngaihak lairaga Linthoi do sing khaiba loiraduna masu akhaiba singdo uduna changlai. Somda thebodi wakhal nungaina Linthoi na chatkiba ado yengduna laihaurami. Mathamoidasu Linthoi bu nungsiba poklami. Aduga hayengdagi hekta lumba laklage khalladuna mana u yalubagi pirakpa sel lupa anidu puraduna mayumda halakle. Thebo mayum yauraduna ngasai u yalubagi pirakpa sel aduna nga ama lairuduna hauna thongduna charami. Aduga numidangduma Linthoi gi wakhan khanduna nungaina tumkirami. Somdana Linthoi su mamaga makoi anikhak leijabanina manata singkhaiduna chak thongnaba hotnabada amadi yumgi thabak kaya tawnaba hotnabada wajarami. Mamasu solabanina thabak kaya kanna suba ngamlamdi. Aduna wakhaldasu asumna khalami. Ai nupa pangtak sudak tawba ama koida yadre. Ainata sum thabak mayamse tawbada yamna wari. Aduna aisu hayengdagi laikai sida lakpa nupa kayada aigi sak phajabagi langse thaktuna koiba haurage. Khangni ai nahan khaidi nupa koiroi haidana koidabani adubu matangna yaraktre. Asi khanduna Linthoi do nungaina tumthokle. Asumna numit kharani leiraga thebodo mana pamjaba nupi Linthoi gi laikai da laktuna Linthoi bu lumba horoklami. Somda Linthoi su nupa koigi haiduna tap taba makai kesillaga ising sokpa thoraklami. Tanja sida thebodo pukri mapanda phamduna Linthoi du thorakpra haina ngaiduna lairami. Thebo laithorakpada harauna Linthoi thorakpa ubada khali.
Aibu masigi nupisibu maming kari kaubazano. Aibu hekta hanglashirane. Masak phajari siga hairadi aikoi naga haibada yabirakto mandese. Asum khanduna lairingai linthoi do. Pukrida kumthaduna ising soktuna kakhalakli. Adubu thebodi karimta hek haiba ngamdana tumina lairami. Masi ubada lintoina mabuk ningda khalli. Masigi nupasibu kari lamdagi oirazan. Mabu kanalumba laijano aikoi legaisida. Asi khanduna ising adu soktuna mayumda jankirami. Somdana thebodo asum wakhal khallingai lintoidu mayum tamna chatkibana hankre. Thebo karino masigi nupisibo aina ngasaidagi ngairibase karimate hek khangdabida prak prak hekta chatkine. Asumna khanduna thebodo wakhal nungaitana leihorami. Thebosu thabak sudana leibadi yadabanina thabak suba chatlami. Numit nini hek thabak chat nongma hek lep asum tawduna. Thebodo thabak su chatpa linthoi busu pamjabanina lumba mukla asum tawduna hapta amadi haukre. Somdasu linthoi du thebobu makhoigi lekaida tuina lakpa si ubada masu wakhal amadi khalami. Linthoina masigi nupase karino aikoi lekaisida tuina laisibo magisi maram amadi leire kanade ai thuna khangdoktaba yadre. Nongmagi nungthil amani thebodo ngasidi linthoi hoigi lekaida laklami. Asomdasu linthoi do thebo lakbra haina makhoigi thonganda cheptha cheptha yengjari. Ngaihak leiraga thebodo linthoi hoigi thongalda lifet lifet chatpa horaklami. Madu ubada linthoi do adu ubada ngasaidagi linthoi do thebobu ngaibada wajaramani. Thebo ubaduda wakhal nungaijarami. Linthoina wakhal ama khali masigi nupase ngasidi asengba ama khangdoke kanade. Asi khanduna nupana hek yengbada pamgadaba ngaugadaba mawongda kethaduna thorakle. Aduga thebona leiriba adomda chatpa hawi. Mi ama ngaibadona lambiduda lakpra haibagi mawongda cheptha cheptha yengduna leirami. Thebodo linthoi bu ubada pungau ngauduna khali. Karino ngasidi asigi nupisina asuk yamna kiraga thoraklesibo magisi nupa unaba thorakli zatla. Asi haina khanduna linthoigi matungda laptakna asum inarai. Linthoi makhutta sanabun ama pairaduna pukri mapanduda nupa lakpa ngaiba sarami. Thebodo linthoina nupa lakpa ngaiba saribado ubada thebodo yamna sauna leirami. Linthoi su taugi yauna hairei. Kari nupano ne haujik phawba hek laktrisibo. Mayumda kari tau leikhrazano khangdi. Khangni lakta lakisano madugi nupado. Asumna leiringai thebodo prap prap changlai. Thebona ibema nangbu kana ngairino. Linthoi sauksinaba saraga kumlai. Ibonga aise aiga khangnajaba nupado lakani haina pau chelakpa adugi mado lakpa ngairamani. Ibungna kana ngairibano ngasai su adum lekai sida leibu uba adugi hangbani saubinu ko ibunga. Thebo ikaina ibema aise nupi amakhak aina yamna pamjaba ama lekai sida leiba ado sum yengba laksabani. Masadi khangpotrida aina pamlibase ai itongta sum pamjabagi wani. Linthoi khangsinadaba saraduna hairei. Adudi ibunga ai mateng pangjage. Ibung nupidubu maming kari kaubage. Thebo ikaina hairei. Maming su khangdri tawrise aise. Ado aina pamliba nupi ase nupa topa koirabra khangdeda. Aina masada khangdana nungsiringai atopa nupana hana nungsi pami phongdokraba mali. Asi haiduna nungaitana hairami. Linthoina mabukningda khali. Karino ne mabukningda khali. Kanano ne mana asuk yamna khoidaribasibo. Aduga nupido atopa nupa koikraba zala kaina matomta hairisibu kana oiraba zano. Magise ai khangdoktaba yadre.
Asi khanduna amuk hanglai. Ibung, nupidubu kanano mukta haibiyo. Aina nupido khangadi magi khangnaba leibra hangbigeba. Thebo ngaihak wakhal ama khali. Nupi masana kanano hanga ikansida haihorage aisu itomta leibanina toina lakpa ngamde. Aduna atopa nupa koiramasu aina amuk ullaga koiraga loire. Asi khanduna hairai. Ichani bema aina pamliba nungshiriba nupi ase nangni atai kanasu nate. Aidi yumdasu itomta lei ima pabasu leikidre. Aduna aina nangbu nungshi pami khallabasu asukuiba matamse nongmata nangi nafamda nungshi phongdokpa ngamdabani. Leita lairana kankhibana nongmagi thabak suraga chajabani. Aduna thabaksu suba chattaba yade. Aduga aina pamjariba nungsijariba nangbusu marak marakta nangi nanakta marak marakta laklibasini. Ngasi aina thabak khara sangi haiduna ngasaidagi nangi thongal mamangda chachabado nangbu ubra yengjaduna nangi napawtabu taninglubani. Adubu hauzikti nangdi atopu nupa ama koiduna leiramle. Ngasidi ai yamna kapningi. Asi haiduna thebodo mabukning nungsiboy kaiboy kapthorakli. Linthoi nungaitana thebogi matawdu uraga khali. Masigi nupa asidi aina hairikai yanise kharasu pangtak sudak tawida. Ai masigi nupa se leihawdaba yade. Aduna aisu mana nungsinaba tawrage. Asi khanduna hairai. Ibung aibu ibungna thamoi sengna nungsibiba nachan aigidi laiba phabani. Aisu ibungbu ahanba uruba numittagi ibunggi wakhal tani khaliba. Nupi oibi mapokta poklubana karamnadi aina hana ibungda nungsi pami phungdokani. Aduna aisu ibungna nachan aibu phongdorakpa ngairibani. Ibung aduga ibungna khanbiriba nachan ai atopa nupa koiramgani khalibado onari. Ai atopa nupa kana amata khangnajaba leijade. Aigi thamoinungda ibungtabuni aina khalibase. Thebo harauna adudi yamna pharedana ainasu nangbu yamna nungsi. Nangna khangnaba kanasu leiramdabase aigi laibak yamna pharabani. Aduna ngasidagi ibani nungsinarasi. Ado nangi mindi kari kauba. Asi haina ipang pangjana hanglai. Linthoina khali asuk yamna jamjaba ipang pangjaba nupase ai leihawdaba yadre. Asumna magi wakhalda khalan. Linthoina ibung linthoi kaujaiye ibungidi kari ming kaubige. Aidi thebo kawi awangkhulдагine. Ado aina nangse ahanba uba numita nangse natomtana singsu khaiba saksu thongba isingsu honba loinamak tawribadubu nangi nachinanaw kanamata leitabro. Linthoina nungaitana khumlai. Hoi ta thebo ai itomta poe imaga aiga tani leijaba pabasu leikidre. Aduna imungi thabak khudingmak aina loina tawribani. Imasu masa khara sole. Wasi tabada thebodo yamna nungairamde. Aduna thebona khalami kanade aisu hauji yum panba matam oire. Aduna linthoise aigi taloi oirage. Asi khanuna nungaiba wakhal amada tawduna leirami. Linthoina thebogi matawduda hairai. Ta theboa kaidawrage natomta mondrang amada tawduna leiriduba. Thebo ikaina nokphet tawduna hairai. Kaisuna de linthoi. Ado phare aisu matamse thengjilakli. Aisu yumda hallagi. Hayeng pona amuk ai thabak sangakanda lak. Asi hairamduna thebodo chatkre. Linthoina masigi ta thebose aibu yamna pamjaba nungsiba male. Aduna ai mala adi aikhoi yumgi chak thongnaba sing leitabado malakpa matamda khara khaihallamlagi. Asi khanduna masu harau harau sanabundu ising soktuna mayumda changlakli. Asumna numit khara haukre nongmadi itha thajadana linthoigi mamana linthoida hairai. Imagi bema nangbu nangi khangnaba chanajaba kanamata leitrane. Imasu sonjilai.
Aduna nangsu imana hinglingai nangi mafam saba ama leihobado imana pamido. Linthoina khumlai, Ima, ai kanasu khangnabadi leite. Adu nahan aina pukrida ising sokpa thokpada thebo kauba nupa amadi aibu nungsi pami hairei. Linthoigi mamana, adudi kadaidagino mabuk mapau phabro kamdaugene. Aisu nupa amadi aikhoi thongan mapa swaida marak marakta hekta lakpa ui. Thongal sida mana kanano malumba lakpa mali haina khalibani. Adugi nupado soidana oiramgani nangna thebo hairise. Linthoisu ikaina, hoi ima, mani awang khundagini hairame. Magi aibu masak khangba kuirabazanida. Aduda aingonda hekta haidokpadi ngamdabanina mado aikhoi lekaisida luphet luphet chatliba. Ado nahandi aina magi mabukningda khalliba wado asengba ama khangdoklage khanduna aisu nupa atopa lakpa ngaiba sasinaba. Aduda madi aise nupa atopa koi haiduna khallijani. Mabukningado nungsiredana mana tawbado asi haiduna mamada nok noktuna pau tamlami. Ima, ado mase mama mapadi amata laitre hai matumta laimale thabakadi suba nomba yamna kanbazani. Ado aisu khalibani mangonda oina leirasirana khara pangtak sudak hek tawradana aina hairi khai yadauba midani. Linthoigi mamana, adubu oirabadi ibema kanade nupado phanaba tawsi. Ima sune isa nupi nang natumtanina afaba iya kaido paminine. Hayeng aina leitrabasu nangna nungaina leihobado ima su pamlibanine. Asumna mama masa ngaihak mangonduda wari saringai thonganda thebodo lifet lifet chatuna leirami. Madu ubada linthoina mamada hairei, Ima, tu ada lagli ta thebodo tu yengo. Linthoigi mamana, asi oiredana aina su khaline asigi nupase laikai sida toina lai haibadi isabu pamjabagi oire. Chatlo chatlo thebo se kausilau imaga wari sagi aduga nangna imungda sagado hauna loluso. Linthoido thonganda prap prap thokiduna thebo du kaurai. Ta theboa lairo. Thebo su ikaina, hoi laine. Linthoina, adu ta theboa aikhoi imana ta thebo bu sakhangna ninge haye. Ado aikhoi yumda amukta changusidana. Thebo du ikaina, hoi yaye changuse. Asumna makhoi ani changminarakle. Mangonda phamduna lairibi linthoigi mamana kaurai, Ibunga chango chango se sida phamuse. Thebo su hoi ima. Linthoigi mamana, ibema chagado khara lolau. Linthoido imungda chalonba changkhre. Linthoigi mamana, Ibunga nangdi kari mingkauba kadaidagino ichabo. Thebo ikaina, Ima ai awangkhulagine mingna thebo kause. Theboa yengoy ima wa haige nangsu natumtani aigi ija linthoisu matumtani. Aduna nakhoi ani wakhal tana segamaiga tathok tasin tawduna leiminabado aisu pami. Nangi wari icha linthoina tamduna tari aisu loina khange. Asumna wari saringai linthoido mangonda prap prap thoklaktuna hairei, Ima aikhoigi sing akangbado akhaiba amata leitreba. Hauzik aina mai hogatpa singdo amata chaktre. Aduna akangba singdo kaida leikrage. Linthoigi mamana, karino ibema nangbu ngarangta khaikiba singdu kadaida thamkraba. Hoi ima ngarangi sing akhaibado loina nong chotana leiramni. Aduna akangba singdo kadaida leige khairunabane aina hairise. Haima, adudi akangwa singdo amata leiramlaroine. Aina ngarangdo inge haidana mai tikpada loikrabani. Adu khaidaba sing achauba kharadi leibani. Nangbu adubu khaiba ngamgadrane. Ngasaidagi ngangnariba singdu tabada thebodo yamna nungairaktre. Aduna hairei, Ima singdu kadaida leige
ai hekta khaijaramlage. Linthoi mamana, o ibungo yaranida. Thebona, yani ma ai khaijaramge. Asi haiduna yena khadunda chankirami. Linthoi ima yengudu thabak yamna phabani. Mase haying aina leibada nungai gadauba nupanemi. Asi hainaduna makhoisu yena kha adunda laklami. Thebona kadaino singjanga singduga piro ai loina khaibiramlage. Linthoi imungdagi singjang lauthokduna pirami. Singsu pirami. Thebo mapangal su yamna kanbanina. Linthoi na pirakliba singdo ngaihaktada loina khaidoklami. Linthoi na khali. Is ta thebo si mapangal su yamna kanbajani ne. Aduk yam kraba singdo ngaihaktada loina hekta khaidoida. Asumna makhoi numitsima harau sa thakminaduna wari kaya saraduna leirami. Numit kharani leiraba matungda thebona laktuna mama machagi awat apa kaya hangbiba tawbibasida thebobu Linthoi na hena nungsiba helakle. Asumna matam khara leiraba matungda thebo amadi Linthoi luhongduna nungaina panba horaklami. Laikai gi nupi khara wari sari. Thebo amadi Linthoi na nungsi chanana laiminabasi ubada makhoidi yamna kalaklami. Lebina oi che tombiya nuibu ngarang nahan ta luhongakpa masigi kariba mamingdubo Linthoi haibra kaino thebo gi nupido yamna hai singkhra male aikhoidi moidawna mo anobi oirakpada adumaina tawjarakte yamna hai singmale haibane mi nate aina haibadi mapuroibadusu nungti numit khudingi thabak suba chatli manasu inkholda ensang thaduna lekai sida yoli nate moibu sel mayam dubu thampham leitraba jatla haiba asi haina makhoina Linthoi bu karimnaram tombina hoine aisu haige tawramni ne madugi nupido yamna haisingmali ho aina nahando makhoidagi hangamdo khara leige haidana chatle adugadi mana tawribu aina hangamdo lupa amagi piyona hek haiba aduga mana ne hangamdubu sese khitang ni pirakliba hangam makama pundo onthokna pikreni madu yamna haisingmali tathona mukhaire hoine iche aisu nahando kangsoi thongnaba phadigom amata leite phadigom khara leige haiduna magi Linthoi haibido moida khara leiba chatpani aduda mana makhaya magi phadigombu khajikta hekpirai haigumdana madugi maunawdo yamna haisingi aina warido hek aikhoi nupada tamlure adugadi aikhoi nupana oina aingonda saujilakpai wani migidi mau anobi lakpada ngairi inkhon sambalgase koidana ensang thaduna yonduna sen kaya tali aduga nangdi nongan badagi pana matapa masa sillaga miwangang dana leirido namaido khara ikayu ngarang dalakliba mausina tawribase nang sumatau tamjau haidana aingondo oina saujile emi tombina mo hairei tathoa nangi nupadusu yamna pharamgadawbaga maline aduga adumainaga nangonda haibro haise madi mawung mandana wayamna ngangina tathona hoi adune iche wayamna ngangkhrajani ko aise yumna ngai haktaga leningde nongan badagi koichat chatli nongwata yumna phajana leningde kaina haidana yamna hairipon aina ta maga mananingdabagi hekta sinadaba kaigumba manarodi aibu chinkale haidana amuk phubidoiba lembina hoi pharese ado aikhoi hayengdine magi Linthoi haibado magi mana masing khara aikhoi leiba chatlusi aduda mana khitang pirakladi thine hekta nganglamsi ko magumba anganga khamana hekte henjinba yabanate asi hainaduna makhoi mayumda hanakre asumna numit asimasu haukhiduna nongale laikai nupi kharado Linthoi gi yum tamna laglami Linthoi su mana thazaba ensang singdo ising chaibiduna leirami laikai nupi kharado Linthoi ubada kaurai tombina ho ibema Linthoi nangbu ising chairibro Linthoi su hoi ichi hoi lakbiriya tathona hoi aikhoi nangondagi ensang khara leige haidana laglibane
Thebodi thabak chatkrabo. Hoi iche chatkre. Mana hek chatkibagani. Aina ngasaidagi ising chaibise. Loire aiso. Ado iche. Iche hoibu kari ensang no laidoidubo. Tombina. Ho aigidi hangamdo lupa amagi piyu. Tathona. Ho aigina kobi laido lupa anigi piyu. Lembina aigidi khamen ga torbot ka phadigom ga do lupa ani makhai gi piro. Aikhoidi yumda hengol ga ensang thadrabanina nangi sidagi leiba laibani. Tombina ibi malin thoi nangbu wadra mi thabakta sum tawleri sibo. Nung phadoksu aikhoigi irakta tinduna wari watai su khara tawsidana. Nate nangbu inkhon gi ensang nabi singsiga asum leiminadana. Nangse yengbada kobi leibu summansila emi. Asi haiduna makhoi masen linthoida yengduna noknarami. Lembina huini ichea haigumdana linthoise nongan badagi numit taba phawba inkhol data leimandana masakse kobi data batin kobi tinuina malemi. Ngasaidagi ngangnariba mayamse sumta giyauna tabani linthoise. Linthoisu sauraptuna hairei. Herai che hoi, ichi hoi bu ensang lai balak biriro, natraga aigi sitra kupta thi balak biriro. Aidine, haibige tazo, ichi hoi na kobi lay mali, kobi tin mali haina pana hairabasu, lay kai sida aidong na phazaba maulaktri. Isa thagat bewadi nate, aisu minangang nariba, aibu sak phazay haina ngang nariba mayamdo, loina tazay, ay na hairoi haidana haidaban, ngasaidagi ichi hoi na ngang nariba mayamdo. Taba mata yadre. Isi hoi gisu yumgi inkol marang kaina lainaribani. Adugisu matakta tada hoisu inkol do pochei thana bahaidana loina tawbiri. Ichi hoi na thazadaba natro. Thabakti suningde. Nongan badagi pana matap amasa silaga. Kanagi migi miwangang nadana lairaga. Aingonda kobi tin male kaina. Haha noktum nokchani. Nateni ichi khoibu saking mingchen kaido kari mate hek yeng bidrabro. Asi haiduna linthoina oina karem naraklami. Ngasaidagi linthoina ngangliba mayam si tabada laikai nupi singdo yamna sauraduna hairei. Hey, tawngambi nangna aikhoibu adumna hekta ngangba yabro ha? Aikhoise nangi nakhagi angang la ha? Lembinamu. Ichi tombiya masigi angangse aikhoi hum changdana phurasida. Ngasaidagi ngangli mayamse mana aikhoise kari oina udana ngangli bano haibanemi. Asumna linthoibu phugadabagi changsilai. Tombi hana linthoigi masamdu phoige haina lami. Linthoina ichi hoina aise tarai na phuba ngamnidi khalun. Nate aina ichi hoida khatnaba horubro. Ichi hoina aigi yumsida lakpiduna khatnaba horaba natro. Aibu ichi hoida kari dharma nataba thabak tawkhrage. Law aibu phuge haidai. Asi haiduna linthoido manak adwaida taba chaitup ama tap paikhatuna mabu phuge haiduna changlakhiba tombi dugi managanda hana santharami. Tombina sire ayo ma masigi nupi machase hingchabi tawambini ko. Asi haiduna lichaina kanbagi anaba ado khangduna kappa horakle. Lembina muk linthoida khupakna thage tawrakpadu linthoina makhutuda chaiduna kalami. Lembido anabagi chainana kappa horakle. Tathoto linthoina tombi amadi lembi bu phubadu ubada kiraduna. Linthoi aikhoi nangonda yamna lankre. Aikhoi chatlage. Asi haramduna makhoi ahumdo ensanga amata laidaba makhai lembi makut anaba ado paisinduna kap tuna chatki. Tombina managan anabado thektok tuna kap tuna chenboi chatpoi tawtuna chatki. Asumna makhoi ahumna kina chenkibasi ubada linthoido noktuna hairami. Nokpu nokchani maringdi yaudana aibu phuge kaina khanba sari khangedana hojikti. Linthoi aingonda horaklabadi noi nanam tatkedani. Asi haiduna isingdo amuk chairami. Somdana tombi lembi tathoto mayumda yawarduna magi nupada thokiba pau loina tamlami. Lembina nupa yengune madugi tawmambi nupiduna aikhoibu phuraklibani ne.
angang mana ikhoibu phurise masu afaba khak oiroi asi haiduna sauna ngangli lembi gi nupana hai nupia taning de ko ai loina khang majani noi na hana mi karisu haijadabaduda khatnaba hauriba natro mana di kaisu noida khatnaba hauraklam noida aisu ngasai noi khatnabado lambi da lakpada ui aina khatnabado khamoi haidana khamdabani nupi nangbu wakhal khara tawne migi miwa ngang leidau saru migi angang duna tawribado nakhoisu matau tamjau aduga tawba yaba tawduna sapkhatnaba hotnage di khande migi mayumda khatnaba hauba chaluradi aduni nanam naduna tokpa tabani lembi upai letana linthoina phurakpagi chaina aduna kaptuna leihorami somdasu tombido mapuroibada pau tamduna chaina do khangle tombigi mapuroibana yeningde ta ko nupia nangna lali ko ai loina khangi ngasai lembigi nupado aduna loina hairaklabani nangbu phanasu sahi yami nate nangbu karino maunau macha singduga punduna leiribadubo somdana aina imungi bupugadra thabak bu chatgadra ikok imai loina ngaure aina thabak chakringaida nangna ingkhol hanglibase enjang thajilabadi mingondagi enjang su leiraroi nungaina saba watana leijagadawbani ado nangdi amate hek tawdre nangna thokpa ma tawduna lei adunani nakhagi angangna phuraido asi hairamduna thoki tombisu mapuroibagi wadu tabada sauna leihorami tathochu mapuroibada thokiba pause tambada phajana haibiraktre tathotki mapuroibana o nangdi phu phaudi phubiraktraba natro adu pharabani nang phuhodrido migidi yeng thebona matam matamgi thabak inkhang suba jatana leptana hotnaba nungairi magi nupi linthoiduna yumda inkhonda ensang thajinduna watana ba hotnai asidadi adum midi nungai kitabani aduga noina sida miwangana dana mire moidana angang duna nganga ido namai do khara ikayune hai suning dabi tathot khara phagadra haiduna mapuroibada pau tamlubabu mapuroibana hena thina nganglambaduda sauraduna mangonda phamduna leirami asumna laikai nopi miwangang bisingdo linthoina asumna warakhibadagi makhoisu wakhal tana leiba horagli makhoi yumda hangduna leiriba ingkhol singduda matam matamgi ensang kaya tharaduna saba thakpa watana leiba haunaragli somdasu linthoido amuksu mabukningda harawi mana leikaigi mache kharabu afaba lambida purakhibagi thebosu linthoina leikaigi mache khara phui haibagi pause loina tai magi nupinasu loina tamlam thebo mabukningda harauba ama phawi thebona aigi punsi se ngasidi kayada nungaina pankraba aigi nupi linthoise kayada phakrabano leikaigi mina taungambini aphawbini hairasu aidi mabu yamna thagatli ngasi phawda mana aigi mangnaba tawde ma masagi ngamnaba hotnajabani masida leikaigi nupi kharasina mabulana pauthokpiba adubu ngasidi makhoisu loina wakhal taraduna mapuroibasingduga laiminakhre aise kayada laibak pharabanu aibu linthoise lauramdrabadi aigi punsi kari oini haiba ngamde ahallaman chingna hairambado chumida afaba laikai khunama chawkhatpa haibase yumdudagi hana haugadabani isa da hana afaba haiba pumnamakse yauraba matungda pumnamaki afaba haibado oigidoribani yumgi nupi amagi thaudangse kayada chawkhrabanu phana phatte haiduna leiramba mi adubu magi wahai wata amadi magi thawung amana mi singdubu afaba maikaida puba ngamlibani masinani afaba nupi amagi thaudang chawi hainaribasi asumna matom ta khanduna lungaina leiringai linthoido prap changlaklami aduga mapuroibagi matauda ngakna karino ne aigi nupasibu magi heloi kaidubu oknaraba jatlane asi haina khangkau korei ta thebo tabro thebodu wakhal nungaina leiringai magi nupina mabu korakpaduda khanglami aduga haire karino nupi nangbu phajana kauba yadro aibu khangdum khangine nangbu ngawbu ngawbroba linthoina is
Kariba, nangni ngauridia, aidi nangse, pura heloiga oknarurabra khaluri, adubu oidi oiramdredana. Phare, ado, haurendi mana masing mayamse, kaithel masada puduna mukta loina yonthoklusiko, aduga halakpada nga hawba ama leiraktuna hawna thonglaga chathoksi. Asukwana thabak subabu, nongma phadoksu ahawba chagadaban. Sabana pangalni, sadrabadi pangan soni, aduna sabasu chani thabaksu suni, natra, asi haiduna makhoi ani noklam. Thebudu linthoida nungsina yengduna hairei. Nangse, isona aigidamakta thabiraklabani. Aigi punsi nangna mangal ama pibiduna, ibani punna chatminaduna, ibani gi punsi se kayada nungaina hingminariba. Asi haiduna makhoi ani harauna leiri. Matam khara leiraga linthoigi mana masing khungi kaithen kayada yonduna sel kaya tanduna makhoigi machasinga harauna leiminare. Thabak sufam nompham khangdraba khungi nupa nupi kayasu thebo khoigi mana masing kaya thabada yaushinduna makhoi punna chawkhatminanaba hotnarami. Miyoi kayanasu thebo amadi linthoibu makhoigidamakta laina tharakpa mini khanduna yamna nungsibirami. Miyoi kaya amasu masa masagi oina mana masing thabagi lambida changsinduna mai pakpo oiki. Asumna thebo amadi linthoina taliba sen kaya sidagi khungi lairaba miyoi singdasu khara khara khaibiduna makhoibusu thabak suba nongmagi masada hainabi ama lehalami. Aduga makhoigi khun asidasu khun kayagi mi singna ensang leiba langnaduna ensang yonpham khun haina khangnaduna nungayai phana panki